Мишо һәм Робин. Тыуған көнгә көтөлмәгән бүләк. Сәләм, дуҫтар. О, һеҙ байрамға әҙерләнмәйһегеҙме ни? Һеҙ бөгөн ниндәй байрам икәнен дә белмәйһегеҙме ни? Бөгөн Тейенкәйҙең тыуған көнө. Байрамды нисек үткәрергә тиһегеҙме? Ой, бошонмағыҙ. Был бер ҙә ҡыйын эш түгел. Башта бүлмәне биҙәргә кәрәк. Дөрөҫ, Робин. Һин гирлянда байраҡтар эшләй алаһың. Ха-ха-ха, Миша, төҫлө башлыҡтар ҙа кәрәк булыр. Тағы ла беҙҙең байрам табынына төрлө һут, тәмлекәстәр кәрәк. Ә иң мөһиме торт. Һеҙ үҙегеҙ генә өлгөрә алмайһығыҙмы? Әгәр ҙә... Өкөләр килде. Улар һеҙгә ярҙам итергә әҙер. Йә, нимә тиерһегеҙ, малайҙар? Шәп! Башланыҡ! Ой, Тейенкәй килә. Тиҙ генә йәшенегеҙ. Улар ҡондоҙ янына китте ахыры. Эйе, эйе, ҡондоҙға. Уф, саҡ тотолманыҡ. Тейенкәй әйләнеп килгәнсе өлгөрөргә кәрәк. Афариндар! Барыһын да ваҡытында өлгөрттөгөҙ. Тейенкәй килә. Тиҙерәк утты һүндерегеҙ, йәшенегеҙ. Сюрприз! Тыуған көнөң менән, Тейенкәй! Ә бына һинең торт. Ой, юҡ! Нисек улай килеп сыҡты инде? Тыуған көндө тортһыҙ үткәрәбеҙме? Нимә? Торт булыуы мөһим түгел, яҡын дуҫтарың менән күңел асыу мөһимерәк тиһеңме? Йылы һүҙҙәреңә рәхмәт. А, кем килде әле унда? Айыу менән ҡондоҙ. Тейенкәйгә байрам торты бешереп алып килгәндәр. Афарин! Тыуған көнөң менән, Тейенкәй! Рәхәтләнеп күңел асығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.